Helo, a chroeso i dod ein mi. Helo. Na fe, Gwyddoniaeth Gwych, hwre. Wel, beth sydd dyn ni chi heddiw, arbrof effeithiol ag eto syml iawn. A dyna gyd sydd angen arnoch chi yw botel o ddŵr, hanner litr a rhewgell. A ni'n mynd i roi'r botel yn y rhewgell. Reit, a dyma ni. 2 awr yn hwyrach, tynnwch y botel ddŵr allan o'r rhewgell. Gobeithio bod y crisialau ddim wedi ffurfio. Felly, dyle fe fod yn, bod yn oer iawn, dyw e ddim yn ia eto. A beth ni'n mynd i wneud, Mimi? Ni'n mynd i fwrw'r botel ar y bwrdd a sbarduno y crisialau yma i ffurfio. A wedyn, i ddathlu arbrawf lwyddiannus, yn fe, Mimi? Allwch chi gymryd eich ia, ychwanegu'ch hoff sydd fel hyn. I gymysgu. A mae diod oer dych chi. Fi wedi rhoi 2 mewn. Iechyd da, mi. Llwyddiant. Hwre!